Ем вашу дверь. Салем. Ман? Ойн шап. Салем, достар. Салем. Біздің YouTube каналымызға қош келдіңдер. Біздің YouTube... Салем, достар. Салем. Біздің YouTube каналымызға қош келдіңдер. Біздің YouTube каналымызда кезекті челлендж, түсер челленджі. Алдыңғы ойынымыз сіздерге қатты ұнағандықтан, біз келесі екінші бөлімді түсіреміз деп шештік. Және де бүгін бізде үшінші ойыншы қосылды. Есімі Еламан. Бүгін бізде бас жүлде 10,000 теңгені құрайды. Және де бізде алдыңғы ойында 10 минут ойнайтын болсақ, бүгін бізде 3 адам 5 минуттан ойнайды. 5 минуттың ішінде тек қана жейтін және сусындарды таңдау керек боламыз. Бүгін бізде 3 түс, жасыл, фиолетовый және де ақ түстер. Қатты біз үшеуміз чунга-чуга ойынын жасаймыз. Кім қандай түс бірінші ұталады, сол өзі сол 3 түстің біреуін таңдайды. Және де соңғы 3-ші қалған адам енді автоматически давайте алып кеттік. Бірінші Еламан таңдай. Жасыл цвет. Сен таңдайсың. Фиолетовый. Онда маған ақтысыз. Ал кеттік біз. Біздің YouTube каналымызға тіркеліп қойыңыздар. Лайк басып және бізді қолдауды ұмытпаңыздар. Қай ойыншыға болсаңыздар, кім ұтады деп ойлайсыздар, соны комментарияға жаза кетіңіздер. Сізге сәттілік. Сәттілік. Өзіңе жеңіс бол. Ал бастадық. Давай, Әсел, сен оған сәттілік. Бүгін мен маған түскен түс фиолетовый түс болады. Ал бізге сәттілік. Кеттік, давай. Чай. Чай будет. Бізде 3 минут қалды. Турлет. Фиолетовый көп екен ғой. Тоже фиолетовый, да? Можно то и после. Так. Екі жерма. Продавцы отдела бытовой химии, срочно пройдите к инфоцентру. Екі минут қалды. Бізде 1 минут қалды. Ал санаулы уақыттар қалды. Жарты секунд қалды. Жиырма төрт секунд қалды. Он жеті секунд қалды. Тоғыз,
сегіз, жеті, алты, бес, төрт, үш, екі, бір болды. Ал, әкелдің заттарын қарап жүрейік. Ал, санаймыз. Енді барымыз бірге санайық. Менде неше келерді бар алған. Барымыз санап тұрайық. Олайыз бір. Екі. Үш. Төрт. Бес. Әселде 23 болды. Ал ал біздер Еламанның кезегі. Қазір Еламан бастайды. Ал секундамер қостық саған сәттілік. Кіл чайлар зеленый кен. Болды, чайдан шықтық. Жоқ, әрі қайда. Мен чайдың бәрі зеленый екен. Қан. Чай. Что это было? Қазір тексереміз. Чай, чай, окептер. Ал, сіздер кімге болсасыздар? Атын жаза кетіңіздер. Әсел, Еламан. Еле мархабат. Жасылдар алып қойды. Бізде қанша уақыт қалды? Бір жарым минут қалды. Мен қараңыздар, толтырып алып алды. Жасылдан көп екен жалпы. Бір минут қалды. Еламан көрсет. Бір минут қалды. Бізде қанша уақыт қалды? 28 секунд қалды. Ал 20 секунд қалды. Он бір секунд қалды. Ал
жеті, алты, бес, төрт, үш. Стоп, болды, болды, стоп, стоп. Стоп, болды. На қараңыздар. Ужас. Арбасын қалып қайта кішкене бір 10 секундтай жоғалтып алдық. Кәдімгі соперник деген енді мощный ғой. Кеттік ал. Ал енді жетсе менің кезегім, Асиде 23 болды, ал Еламанда 20, енді маған 20 бұралы керек хотя бы, ал маған сәтті кетті ой. Бастадық. Екі минут қалды. Автотұрақ қызметшілері, ақпарат орталығына өтулеріңізді сұраймыз. Махат, екі минут. Автотұрақ қызметшілері, ақпарат орталығына өтулеріңізді сұраймыз. Жүгірді, скорысы құрсты.
үлгерсем ахат ату мүмкін. Вот секунд. Оптимин. Он без. Он торт. Ика, пер. Ноль. Және де ойынның қорытындысы бойынша Аселде 23, менде 25, және де Еламанда 50. Құттықтаймыз Еламанды, және де осы 10 мың теңгенің иегері Еламан. Құтты болсын. Құтты болсын. Мен сияқты ойындарға қатысыңдар, ұтыңдар. Ал біздің YouTube каналымызға тіркеліп қойыңыздар, лайк басып, және де міндетті түрде пікір қалдырыңыздар, өздерің ойларыңызды жазыңыздар. Келесіде қандай ойын ойнайық сіздерге, қандай ойындар қызық, және де сіздер кімге болсыңыздар, соны жаза кетіңіздер астына. Ал парақшамызға сәлем. Сәлем. Пока-пока.